Vivii atu ia i lo tatou Alii, ia ifo agelu ua mau i luga. Aumai a le pale alii lelei, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava i viiga tatau. Ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava i viiga tumau. Ia faapaleina le tupu aoao. O nuu atoa i le atu laulau, faalogo mai i lenei valaau. Ia outou talia lana pule lelei, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava i viiga tatau, ma faapaleina le tupu aoao. E fia faatasi ma e i luga, ia faapauu i ona aao, e faatasi ai i viiga tatau, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava i viiga tumau, ma faapaleina le tupu aoao. Haleluia, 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 haleluia. Tumau atu ia te oe lou viiga, le faamanu ma le faanetaga. La e i oe i le viiga, pale oe i le viiga. Osana, aleluia, Osana, aleluia. E mamalu ma silisili ese lava oe. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Glory, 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 aleluia. Glory, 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 aleluia. Sili, sili ese oe, e maualuga oe, e matautia oe. Haleluia, haleluia. Le Atua mai le vavau e oo atu i le faavavau. La ei oe i le viiga, faapaleina oe i le viiga, e siitia oe le viiga mai le vavau e oo i le faavavau, e tumau oe le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli, le amataga ma le gataaga. Aleluia, e toatutuli tulivae uma ia te oe ma tautau e laulaufaiva lou paia ma lou mamalu e tetemu Satani ma ana au i lou viiga e ala iā Iesu Keriso le Alii o le manumalo. Aleluia, le na manumalo i le oti ma le tuugamau tetemu Satani ma ana au. Haleluia, e matautia oe, e silisili ese oe. Faafetai i lenei taeao. Faamanuia ou aiga i luga o upega tafailagi, faamanuia lou aiga i so o se tafa o fai na maua mai lenei polokalame. Valaau foi la ua fio faalautele oe lo matou Atua. Mea uma e ao ona matou faia, iu atu mea uma i lou viiga. Matou valaau, faafetai i le malosi ma lau faamalologa. Ia viia, viia, viia lava oe. Faafetai i le mana o le toto, le tamai mamoe sausauina le Alii e mea uma matou te i ai. Faailoga o le manumalo lau afio matou te manumalo ai. Viia le Alii. Ia ia i ai lou agalelei ai le paia lau afio i lenei taeao i ou tagata. Talo ai se aiga o ala mai faanoanoaga, ia i ai lau faamaisega ma lau Haleluia faamafanafana. Matou tatalo, ia i ai lou manuia i luga o lau fanau. Matua foi nai fanau tapena mo suega o lenei taeao. Aufaigaluega a le Ekalesia, ia i ai le manuia mai Peresepa i Tiperia. Faamanuia, faamanuia lau fanau. Faafetai lau upu lenei taeao mana i o matou loto ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, faatalofa atu si o tatou aiga i le suafa manumalo. Haleluia. Ia, ma le silisili ese o lo tatou matai poto le lagi Iesu Keriso lo tatou Alii ma le Faaola e toatasi. Haleluia, praise God. Ia. Faatalofa atu foi i upega tafailagi le tino o Keriso, ia malo le soifua. Lau polokalame lenei taeao. Tuutuulima le afi i lea fale ma lea fale. Fale faaleagaga o le fanau a le Atua, ia ina i tatou malolosi ai. Ia, mo mai se tatou faamalosi i lenei taeao. Praise God, hallelujah. Maua mai se tatou faamalosi i lenei taeao. Hallelujah, le tusi a Kolose. Hallelujah, Kolose i lona mataupu e lua lona fuaiupu 16, 17. O lenei aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea a ai ai, po o mea e inu ai, po o mea o taus, po o mea ia o taus, po o mea ia o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati, fuaiupu 17, o ata lava, o ata lava ia o mea atalii, a o Keriso, ea, a o le tino, ea, o ata lava ia o mea atalii, a o le tino o a Keriso ia lava lea. Viia le Alii. Praise God. Praise God. Ia. Ia aua pei o le tulaga lea lea tatou te i tatou te mataala i le ola faamasinosino o tagata ma le ola ma le ola sailiili o tagata. Tumau pea faamanuiaga a le Agaga Paia i ou luga, i ou luga, i o tatou luga, o le manaoga lea. Ia o tatou feofeoai pea ma le Agaga Paia ma ia o tatou fusifusi. Haleluia. Ma le Agaga Paia, aua ne i tuuesea e oe, aua ne i tuuesea e au le Agaga Paia. Pei o le feau na tatou faalogologo ai e le i leva atu po o le vaiaso ea le po o le Aso Faraile i le amataga. A le tumau so outou nā i le vaa, e le faaolaina outou. Upu a Paulo na fai i le auvaa. Haleluia, ma tagata tau ma i latou uma na tausolsola ese ma le vaa. Taumafai e fai lava le loto o le tagata latou ia taumafai foi le autau e fasioti le taumafai le autau e fasioti le ia fitafita ia i luga a e fasioti ia pologa ia na latou avea i luga o le vaa. Tuaia ia le pasese ia le vaa a o i latou o lo o taumafai mai tagata e fasioti ia te i latou. Ae faafetai la i le Atua. Aleluia. Praise God. Talofa atu i le aiga lea agai mai, ia le tatou aiga lea ia Mafulele Toa, talofa, talofa, talofa lava. Praise God. Falasaitu. Ia faamanuia atu le Atua i si o tatou aiga i le mafai ona tatou moo. Maria Kepu, viia le Alii. Sa i ai lea le polokalame lea i le aso lea ua mavae atu. Aleluia. Ina ia aua aua ne i tuua e tatou le vaa. A pei la o le tala lea, le uiga lea o le feau lea e tau aumai i le taeao nei toe faamalosi atili ai. Fusifusi ma le Agaga Paia, fefaauouoa'i ma le Agaga Paia i nisi upu lata mai, fefaauouoa'i ma le Agaga Paia i taimi uma o le soifua ma lo tatou ola. Tatou te malolosi ai. Fefaauouoa'i ma le Agaga Paia i taimi uma. O le manaoga lea o Iesu ia te i tatou, aua tatou te tuuesea le Agaga Paia ina ia ua tatou malamalama i o tatou popoto, ia manino i tatou le faataatiaga o mea uma o le faaolataga a le Atua. Aua ne i o tatou feseeta'i, haleluia, e pei o tagata o le tino, a, e alu a ia i lona poto. A o i tatou, e limataitaiina i tatou i faamanuiaga a le Agaga Paia i lea ituaso ma lea taimi, ia ma lea vaega o le tausaga. O lea ua fai mai le Tusi Paia, aua ne i taitaiina i tatou e ni tagata. O lona uiga, aua ne i faasese atu se tasi ia te oe. O le, o le uluai upu lava na lafo mai e Iesu, haleluia, ina ua faamalosi le ausoo ma talanoa i puapuaga ma aso o le a agai mai. Aua ne i faaseseina outou e se tasi. E ala la ona faaseseina oe, e ala ona faaseseina au, ona ua e le iloa le mafutaga vavalalata ma le Agaga Paia. We need the powerful Holy Spirit, the working of the Holy Spirit in every single minute and every single time. Tatou te faauouo ai ma le Agaga Paia, tatou te olioli ma fiafia ai ma le Agaga Paia e le aunoa. O le i ai la o le Agaga Paia ia te oe, o lo o ia te oe le isi foi vaega tele lea o le mea o le mataala. O mea uma e aumai e le Agaga Paia e faaali mai ou foliga lau amio, se mea tele lea mea tau o le amio e faaali ai. Haleluia, o tatou foliga, la tatou tautala, tatou gaioiga e tau atu ai o lo o i ai le ola ma o lo o ia te i tatou le Atua. When Holy Spirit abide with us, pe afai tatou te i ai faatasi ma le Agaga Paia. O lo o vaavaai tagata i mea uma tatou te faia, e leai se pepelo i o tatou gutu. E tatou te te'i pe a te ua fai e tatou se tala faaletonu. Aisea? Leaga o lo o e silafia ma ou iloa o lo o saofa'i, haleluia, le Malo faaaloalogia every time e i ai a le Malo lea ia te i tatou, ia tatou faautauta i mea tatou te faia a o i ai le Malo o le Agaga Paia. Na te sisila i o tatou loto, e oono le Agaga Paia pe a i ai ni mea faaletonu e tatou te faia. Haleluia! O le mafuaaga lea e le aumai ai le Agaga Paia ina ia faatasi ma i tatou, tatou te faalogo loa i le upu a le Atua, oka, e talatala, e talatala, e faailoa, e faailoa, e faamanino. Haleluia! Na te aumaia ona ooooga e le mafai e le tino ona faamatala. Na o le Agaga lava i totonu ia te i tatou e fellowship ma le Agaga Paia o le Atua ma le upu a le Atua faamatalatala i lea taimi ma lea taimi. Talofa atu le aiga o Tanuvasa family, manuia lenei taeao. Haleluia, tapena foi mo mo sauniga o lenei aso ia te outou, matou te aualofa atu. Anthony Tanuvasa and Tasi, agalelei atu mo oulua ma le whanau. I le mea lea lea tatou te moomia ia le Agaga Paia. So se taimi lava o le aso ta Agaga Paia afio mai, Agaga Paia faamafanafana mai, Agaga Paia aua ne i e tuuina i matou so se taimi tatou te moomia. We need i so se taimi ma so se taimi ma so se taimi. Haleluia. O ia na te faamatala le upu lea. O ia e fesoasoani mai e talatala le upu lea a le Atua ia te i tatou, afioga paia a le Atua ia te i tatou. O ia na te avea i tatou i le manuia, o ia na te avea i tatou, haleluia, ma o tatou loto olioli i le Alii i lea taimi e fetaiaʻi ma fita ma puapuaga, a o le, a o le Agaga Paia na te faamatalatala mai le upu lea, lea faapea mai Tavita, ua ou teu lau afioga i lou loto. Se le manaia o le mea tuu ai le Tusi Paia, o le manaoga lea o Tavita, teuina a tatou Tusi Paia. Aumai le mea e teu ai le Tusi Paia, store in our heart. Le Afioga Paia a le Atua ina ia talatala mai ma faamalosi mai i so o se taimi. Haleluia, le uiga. Praise God, o le Agaga Paia, o le upu a le Atua, a o tago le Agaga Paia e au talatala ma faamanino i le vaega e aoga ai lea mea, le aoga o le faamalosi lea, le aoga o le tuumumusu mai e le upu lea, o ai le tagata lea e talanoa mai ai, o ai le tagata lea na manuia ai lona olaga, o lea ua aumai mo i tatou, ina ia fai foi ma mea e manuia ai o tatou olaga. Le feau a le Atua i lenei taeao. Aleluia. Aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou. Leaga e le mafai ona faamasino e le tagata o le tino le tagata o le Agaga Paia. E galue mai foi lava le tagata ia o le tino, o mea a le tino. E malamalama i ai le Agaga Paia, leaga o le mea sa tatou ui mai ai, ae le gata o le toe talatala mai e le Agaga Paia, o mea ua e foi mai ai, la e talanoa ai le tagata la. Mea ua tatou te le o toe faia, e le o toe soifua ai tatou o le ola faamasino. Aua ne i faamasino atu, o lou, o le uiga lea o le tala, aua ne i Ne i moloaua oe i le faamasinoga a le tagata. Aua ne i faateia oe ma e taumulimuli ai i mea ia e talanoa ai le tagata. O lea e talanoa mai tagata e tele o le aliali tonu o ekalesia. Tele ekalesia latou te fasa mai mea ia. O lenei aua ne i faamasino atu le tasi i le se tasi ia te outou i mea e aai ai. So se taimi lava e te ai ai e te le ai ona, haleluia, haleluia, ua tatou iloa o mea uma e paia e ave ai lau viiga i le Atua, e te ai ma ave ai lau viiga i le Atua. Haleluia. Ae tatou iloa foi, ua tele o tatou mai e aumai ona o le tatou le faafetai, ona o le tatou le tuuina atu i le Atua o le loto faafetai ona o mea ai. Ia mo le tatou iloa foi o nisi o mea ai tatou te mamai ai, ia ae tatou tagofi aai. Haleluia. Ia pei foliga foi lea ua e le mafai lava tuua le mana, o le manava a latou ia la e fai mai ai tusi a Filipi. Toatele tagata ua atua i le manava a mafuaaga na faamasino atu i mea ai. A iloa la le mea ai e mai ai oe, aua le toe aia. Aua le toe aia, aua e le gata foi i lea, e le o iloa e oe fai lau tatalo ma fai le, le faiga o lau tatalo i le Atua. Haleluia. I le taimi e te ai ai, e leai sau tatalo. Aua ne i faamasino atu, tele tagata ekalesia e faamasinosino i mea ai. Fai mai o ano o manu, o a mea uma, and so, and so, haleluia. Faapaia mea uma ma tatalo i le suafa o Iesu Keriso. Talepe ai se malosi o se mea ai manu'a ai lou tino pe ma'i ai lou tino, a ia e tatalo aumai ai le faamalologa a le Alii. A ia tineia agaga faasalavei o lo o i ai ia tatou meaai. Amene. Shelley Lapen, talofa, faafetai mo le teufuga laau lenei taeao. Faamanuia atu le Atua. Ia, faafetai mo ata matagofie. Ia, hello, hello sis. Viia le Atua. Faafetai tinā tatalo, faamanuiaga a le Atua lenei taeao. Aua ne i faamasino atu se tasi a outou i meaai, po o vai inu, a, po o mea inu, ia, lea ua tatou vaai le tele o mau mea inu. Ia, e sao lava. O nā mea uma, ia o tatou faapaia mea uma i le... A iloa foi le vai inu e le tatau ona inu, aua faamolemole, aua tatou te soona o. Aua tatou te soona taumafa i mea tatou te mama'i ai. Ia, faafetai mo le faatalofa, Laban, Sister Laban, viia le Alii. O lea faapea mai, po o mea ia o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, mataulia o mea sa fai e le nuu i faatoa isi ekalesia e fai fuafua a latou polokalame i masina faatavaai. O mea na o ata, o ata mea na. A o Keriso o le mea moni. Amene. A o Keriso o le mea moni lava. Viia le Alii. Faamasino atu tagata i tausamiga o taulaga o tausamiga o la i totonu o le Tusi Paia. Leai, o la e i ai ia le itu. O mea uma lava o tausamiga ma mea faapena, sapati ma mea faapena, o mea ia o ata o taimi ua tatou i ai. O ata mea na, lea e faalogo mai le fuaiupu 17. Aleluia, ia ua e pei o lea e oo i tausamiga, o masina faatoa vaaia e fai ai ia, ia, ia polokalame. O mea na sa fai e Iutaia, sa aoao ai Iutaia, ia ae le mafaufau ai Iutaia, a sa leai se malosi o Iutaia e tali ai ia mea uma. Sa atili ai ona sasape vae o Iutaia, a o oe ua aoaoina oe faaleagaga e lou Taitai o le Agaga Paia e ala iā Iesu Keriso. Haleluia! Mea uma ua auina mai e le Atua iā Iesu Keriso lo tatou Alii ma le Faaola. O ata lava ia mea, mea, o ata lava ia o mea atalii, a o le tino E a Keriso lava lea, o le ata, o le ata mea uma na. Haleluia, o aposetolo, a, o perofeta, o ata o auauna a le Atua. O taua sa faafesagai, o le ata o le taua faaleagaga lea ua tatou i ai i le taimi nei. O lo o tatou tau, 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 tau pea. Aisea? Leaga o le mea na o ae le nuu o le Atua i le nuu o le folafolaga, o le nuu e tafe ai le suā susu ma le meli, ae na o ae tatou vaai o le taua le mea na fai ai. O le ata na o tatou, ua tatou i ai nei i luga o le nuu o le folafolaga. As we living according to the word of God through the name of Jesus Christ. Hallelujah. The kingdom of God, hallelujah, and the war we are fighting in the warfare, hallelujah. Ua tatou ola i le olaga faaleagaga. Hallelujah. Tatou te ma tatou te le o toe tau faaletino. A talanoa mai la mo mea o taua na o sa i ai. I taimi o le nuu o le Atua, o le nuu e tau ia, leaga o oe o le nuu o le Atua, o taua o le nuu o le Atua, lea ta, la e tau mai ia o, a lea foi e tau taua, o le ta taua la, tau faaleagaga. Haleluia! O la e tau ai Ierusalema e faamaonia ai le upu a le Atua ma faatalitonuina i tatou, a lea foi tatou te tau i tatou ma agaga faasalavei o le pouliuli. Tatou te tau ma le malosiaga o le, o le pouliuli, ae a, viia le Alii, o tatou o tagata tau o le Atua. E te tuu loa lau taua e manua loa, e te nofonofo loa e manua loa, le mafuaaga o le faitau o lau Tusi Paia, o le auupega, o le pelu e te tau ai. Haleluia! Vaega o lau anapogi, o lou ole atu, saili atu, tuitui atu. Haleluia, praise God. O a mea uma tatou te faia, tatou te faia mea uma fa. Haleluia, e ala i le faapea mai o le Tusi Paia, o le, O ata mea la, a o le tino ia Keriso. Faailoa mai la e Keriso, o a taua sa o mai ai le nuu i le amataga, o le ata foi lea le tau, lea, we are still in a warfare, we are still in a battle, we are still fighting. Hallelujah. O lo o tatou tau pea mai ma agaga leaga. E le mavae, a o le manaoga na ia e iloa ma e malamalama ma tā malamalama. Hallelujah. Aua ne i faamasinosinoina i tatou e se tasi. Hallelujah. A ia fai mea uma ma mea e te ata i ai. When Christ in my vessel, I can smile at the storm. A i ai Iesu i lou vaa ou te ata i le afā. E le na o le tatou sua la le pese a ia malamalama le faaaogaina o le pese ma le tāua ma le loloto o upu o lo o talanoa mai i lenei aso. A i ai Iesu i lou vaa e te ata i le afā. Aua ne i faamasinosino se tasi. O le agaga leaga e faapena lona taalo mai. Taalo leaga ia, ioe. E ua laga o ia o ia o le mea leaga e taaloalo leaga mai ia. Ae aua ne i taalo leaga ai tagata o le Atua. I taalo leaga mai le tiapolo ia te tatou ae faateleina ia te oe. Haleluia. O le tiapolo ia ua uma ona tuu i ai lana sala, a o oe o le a e mulimuli ma ou mulimuli i le tiapolo, ona ou taofua faatino. Aua ne i e tatala atua se faitotoa e leai ma se agaga leaga i mea tatou te i ai, ona ua tatou tatala le avanoa ua ulufale mai ai le agaga ma. Pei o le tala e masani ai, ua alu ese le agaga leaga mai ia te oe ona alu lea i le nuu naumati, sailiili mea aoga atu ai, a ua alu ese ua tafitafi le fale, ua o le mea ua tupu na ona tafitafi ma faamama le fale. Just cleans, hallelujah, and rinse. Hallelujah. Ae i ai le mea la e tatau ona fai e le mafai e le tagata la ona toe nofo i totonu i i. Pe faamama ma ae e sao mai lava le agaga. Leaga la e i ai le avanoa la i totonu e le i faatinoa. O le a? Faatumu. O la e avanoa le fale. Na o le faamama, tafitafi, a o totonu e leai se mea o i ai. So we need to put God's word, abide with God's word and Holy Spirit to enlarge God's word in us. Ina ia faalauteleina le upu a le Atua i o tatou olaga ma faamanuia mai le Atua ia te i tatou i taimi uma. E ao ona faatumu le fale e pei lava ona folafola i le tele o taimi. Afai la i ai se avanoa, Haleluia, foi mai toe foi mai, e le foi mai toe sau na o ia, leaga lea na tuli i fafo i le taimi na tafitafi ai le fale. Lea la ua sau, o la e na na faamama, la na na tafitafi, ae leai ni mea o i ai i totonu, sau a o mai ma nisi agaga leaga se toatele agai mai tonu ia te oe. Ae faamanuia mai le Atua ia te oe lenei taeao. O le manao e faamama o tatou fale faaleagaga. Haleluia. Aua ne i faamasino mai se tasi ia te i tatou i tausamiga. Ia pei ona fai atu e tele a ekalesia talanoa mai latou o meaai, o aso. Haleluia. Ia pe foi sa maua foi le tatou lesona po o se taimi o le vaiaso ua mavae atu. Aua ne i faamasino atu fua le isi i le aso a le isi ma le a aua ne i le a le aso ua e iloa ai ia e mautinoa le mea lena e te tauaveina. Ia e mautinoa, ae aua ne i e mautinoa i se talatalanoa atu a se faifeau po o se tagata. Tuu lou loto i le Atua e faamatala mai ia te oe e ala i Lona Agaga Paia e faailoa mai ia te i tatou mea uma. Ae aua ne i e alu e te tau i luga o upu na fai atu ai le isi tagata po o se faamalosi ae te le o lagona. Hallelujah. Praise God. Ia le Alii lea ua talanoa ia te oe i le faamalosi e le Agaga Paia i lenei taeao, aua ne i faamasino atu se tasi ia te oe. Hallelujah. Ae ia e savali ma le mautinoa o le Agaga Paia. Haleluia, ina ia i ai faamanuiaga a le Agaga Paia i lenei aso. Uluulu ma tafolau e le Agaga Paia o tatou loto e pupula ai o tatou mata faaleagaga, tatou te iloa atu ai faamanuiaga a le Atua. Aua ne i faamasino outou i Sapati, e pe a tatou iloa le au Sapati, ia na te iloa e faamasino lava latou i Sapati. Tiga na fai mai le Tusi Paia mai Iesu a o le Alii o le Sapati. Lea foi mai le Tusi Paia ua te faamasinoa le aso a le isi. Faamasino. Io. Leai se mea la tatou faamasinosinoa ai. Tusa o le faamasinoga lea ua omai e fai, o le faamasino mai i le aso e sese. Ae leai se mea la ala ai na tatou faamasinoa. Viia le Alii. Lea ua tai mai, o ata nā mea, a e iloa o le aka le mea ngā, ia e manaia lou malamalama tatou ma o mea uma o i le feagaiga tuai, o ata, shadows of the real things, lea ua fa, ua fulufia le taimi o Iesu Keriso. O Iesu Keriso o le ata lena o mea na faaali mai le feagaiga tuai. Manuia ai oe, manuia ai au, manuia i tatou, viia le Alii. Ia i le agalelei o le Atua, i ai le pa'i a le Atua, i ai faamanuiaga a le Atua, a o e tapena i savali lenei aso, a polokalame o lenei aso, sausau atu le mana o le toto o Iesu Keriso, ia tatou faatasi ma le Agaga Paia, e faamalamalamaina ai mea uma o Keriso, o le mea moni, a leai Keriso, sese mea uma. A leai Keriso e fai le poto o le tagata i le Tusi Paia, e leai se mea. Ae a faapea mai, haleluia, e ala iā Iesu Keriso lou iloa ma lo tatou iloa, o le faataunuuina lea o mea uma. Ana leai Keriso, e leai se faataunuuina o polokalame uma na tusi le Tusi Paia le feagaiga tuai, ona o Keriso. Fanau mai ai o Isaako ma Isamaeli e lua tagata. Aleluia, o le tino ma le agaga. O Isamaeli, haleluia, o le tino, a o Isaako, o le tagata o le feagaiga. O le feagaiga ai? O le feagaiga a le Atua ma i tatou e ala i lona alo pele, o Iesu Keriso. O lo o taumafai le Atua e faailoa mai ai ana polokalame o lona alofa tunoa i le lalolagi. Lea ua faapea mai ai le Tusi Paia, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua ia te i tatou, auina mai ai lona alo pele e toatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia e maua le ola e faavau. Faamanuia mai le Atua i lenei taeao. O Iesu Keriso, haleluia, o ia o le ala o mea uma, o le ala o tatou loto, haleluia, ua ia auina mai le Agaga Paia. E pei ona o ana afioga, o loʻu manuia ou te avatu ia te outou, e le pei ona avatu e tagata. O le uiga o le tagata, le faafiafia, o le uiga o le tagata, ia vaai mai i tagata uma i mea la e avatu ia te. Ae a? O Iesu ma le aumaiga o ona manuia ua ia fetalai. Ioane le mataupu e 14 lona fuaiupu e 27. Haleluia, o loʻu manuia ou te avatu ia te outou, e le pei ona avatu e le lalolagi. Taofi manuia o le Atua. A fai e leai le Agaga Paia, o le a ta le maua le manuia. O le manuia lea le o loʻu manuia e ala i le Agaga Paia. O mea uma e talanoa i ai le Agaga Paia, o a mea uma e faatino e le Agaga Paia, e le tautala fua o ia. Ae na te tautala i mea uma na ia silasila ai, auā o ia sa o ia o le Agaga o le Atua soifua, o lo o i totonu o Keriso Iesu le Alii ma le Faaola. Faafetai Tama i lenei taeao, le agai atu o lou aiga mai Peresepa i Tiperia ma aoaoga a nai fanau. Faamanuia lau afio, faamanuia i le aiga o le Faatuatua ma le tino o Keriso i luga o upega tafailagi. O le a lava le taimi e maua e lau fanau fai ma malosiaga ia te i latou. Foi le viiga, foi le faamanu ma le faaneetaga. Ia iu mea uma i lou viiga, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua oe o Iakopo. Ia faafetai tele, faafetai tele, faafetai tele i lau savali lenei taeao. Haleluia, muamua ia te i matou. Auina atu lea i ou tagata, faamalosi muamua ia te i matou ina ia o matou malolosi ai. Haleluia. I le mafutaga ma le Agaga Paia. Taitai oe, valaau mo ai lava se tasi o i ai se manaoga lenei taeao, faafeiloai e lau afio. Le malaga le maliu ma le oti, le loifoga maligi, ua uma ona e tuuina mai ia te i matou. Haleluia! Aua matou te faanoanoa e pei o tagata leai se faamoemoe. e te le tuua e matuaoti. Tatou ma lau afio i lenei ituaso. Agalelei le Alii i nai fanau suega amata o lenei o lenei kuata. Iu atu mea uma i lou viiga le Atua le Tama le Atua le Alo le Atua le Agaga Paia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Manuia lenei taeao.